Tơm kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi, tơm mơ̆n sang tar ƀar lŏn ala Việt Nam tơm ngơ tơdih. Ƀôdah ayŏng adơi ƀă čar tal êngao. Ƀă pơdŏng đĭ mơ̆ng Thái Lan, čar Thái Lan anai. Hrơi anai jing mơ̆ pơdŏng tơdah đĭ kơ Yuan tơjuă plah mă lŏn hmai djuh ta, tơjuă ƀing đaŏ ta. Pơdjai met wa khŏm tuan, ƀing tơlơi lu lu ană ƀôn sang ta, ama Nuê, ama Duy, ơi Vui, lu yơh ơi Hương kơ, ñu ngă. Anai tơlơi abih bang ană ƀôn sang ta čang kơ thâo răng. Mơ̆ng anai pơ anăp dih. Tơl ană plơi pla ƀôn sang ta, lu lu lĕ đa. Kơ mơ̆ yơh tơm brơi, tơm dih, yơh hrơi anai. Kơ mơ̆ mơ̆n tơlơi pơhing. Lĕ kơ mơi kơ đaŏ kơ ai kơk. Lĕ kơ mơi kơ đaŏ. Mơi kơ ană Đêga đaŏ kơ Ơi Adai. Ñu lĕ kơ mơi kơ ană Đêga anŭn lĕ đaŏ kơ ai kơk. Kơ ai kơk kơ kông mơnuih mơ̆n. Kơ ai kơk kơ đaŏ Ơi Adai. Mơi kơ ană Đêga đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ pô hlơi lĕ anŭn tơlơi hrơi ñu min mă kơ ñu pô. Laih anŭn pô mčŭt msur anŭn, mơ̆ yơh pô mčŭt msur. Yuan čŭt kơ ñu anŭn, arăng ƀu brơi mơnơ̆ng hơget kơ ñu ôh. Samơ̆ ñu anŭn, ƀu hmâo tui Yuan mơ̆ ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Yuan anŭn ñu pô čŭt msur. Yang siat Yuan. Yuan klin, Yuan Hà Nội anai. Mơ̆ lĕ kơ lĕ tơm brơi tơm dih, Yuan Hà Nội, Yuan Hà Nội anai dŏp bê. Anai nao ƀơi lŏn ala ta anŭn, dŏp tơm dram gơnam ta. Yơh ƀing êlŏng êkuet anŭn, ñu mă ană ƀôn sang ta. Mă dih, dŏp ƀôn sang ta, ngă kơyâo pơtâo, ngă hmam dih, čơkăn mă. Anŭn ta ñu ngă yơh, ñu mă abih yơh, êlŏng êkuet. Ƀing Y Thanh anŭn. Ƀing Y Lư, Y Hoàng, Y Nghiêm, Y Tư. Ƀing Yuan klin anai, ñu plah mă lŏn hmai djuh ta, mă dram gơnam ta. Anŭn krư̆ met wa khŏm tuan ta. Anai tơm brơi tơm dih, hrơi anai kơ mơ̆ ƀôn sang kơ dih anŭn lĕ. Yua ta lĕ đaŏ Ơi Adai mơ̆. Ñu ngă anŭn, lĕ kâo. Kâo kơ đaŏ Ơi Adai, ƀing ih tơmơ̆ đaŏ Ơi Adai, ƀing ih đaŏ Yuan ih. Ƀing ih đaŏ Yuan anai tui hrơi hrăp, ƀing arăng teo ngă kơ mơi anŭn tui lŏn ih čeng nao. Yuan ngă kơ ih dơ̆ng yơh. Ñu tơmơ̆ mă mơi. Ƀing ih yơh či. Hlăp arăng brơi ƀơ̆ng mơnam laih laih anŭn arăng čik či jrao yơh. Ñu mă mlei anŭn. Arăng plư mă abih lŏn hmai djuh laih, arăng mŭt abih lŏn ala ta laih anŭn. Arăng pơdjai hĭ dơ̆ng yơh. Mă mơi anai tơmơ̆ mă mơi dơ̆ng lĕ. Mơi đuaĭ laih lĕ. Mơi hrơi mơnai anŭn, mơi tui duah, tơlơi kih gal, tơlơi tơm dơ̆ tơm đơr. Mơi đaŏ Ơi Adai anŭn hơi lĕ mơi đaŏ Phi Rô, đaŏ Đêga, đaŏ Ơi Kơk. Lĕ đaŏ Mi, đaŏ Prang. Yuan anŭn sôr pơsĭ kơđi kơ ta. Hơi tơm pơhmâo tơm mơ̆ hơi. Anai ană ƀôn sang ta brơi plih hĭ pơmĭn bĕ, tơlơi Yuan ngă kơ ta. Abih bang bruă Yuan anai ñu rŭng, pơrŭng ană plơi pla ƀôn sang ta, ñu či djai yơh lah. Arăng či ngă kơ ñu yơh lah. Ƀing tơm dar arăng či kĕ ñu yơh lah. Ñu ƀing yang siat, sô sing ƀing ñu anŭn. Tơlơi abih bang bruă ñu pơang. Pơang kơ đa tơ̆ng ană ƀôn sang ta. Yơh tơm brơi, tơm dih anŭn. Mơ̆ phao kŏn, nao pơwĭt pơ Yuan mơ̆, Yuan brơi braih. Mơ̆ phao sung kip, mơ̆ brơi pơ Yuan mơ̆, Yuan ƀơ̆k braih. Ƀing kơi ta dŏ phao, pơ ƀing nem lŏ, đa mơ̆ lĕ phao. Đòi mơ̆ mơduak săk anai. Kơ ƀai anŭn, Yuan plư ta. Kơ anai Yuan lĕ anŭn, wơ̆t mơ̆ bŏk mơ̆ kŏk mơ̆ wang ta đòi ta mơ̆ abih mơ̆ ta. Hăng ih čoh hmai ta, ih hơdip lĕ. Yuan plư, Yuan hơduah hơdră, hơduah hơdră lĕn. Ih ƀuh tơlơi hơdip ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Lĕ mơ̆ ta kĕ mơ̆. Hmam dih ta ngă, lơbih lơbai mơ̆. Đĭ dih klŏng lĕn ak mơ̆. Đưm hlâo dih, ih đĭ seh, ih nao ƀă tai. Anai ta ih đĭ thut anŭn arăng mă ih. Lơmô ih arăng mă abih laih, seh ih arăng mă abih laih. Dram gơnam anai ih mơ̆, ta stuk ta dih, ñu mă abih. Anai teo pơdjai dơ̆ng anai. Anai abih bang ană plơi pla ƀôn sang ta. Pô ƀing đaŏ, ƀing đaŏ. Lui lĕ đaŏ lĕ, ta ană Đêga đaŏ kơ Ơi Adai. Đaŏ lŏn Yuan dơ̆ng yơh. Anai mơ̆ng đưm đă ră hlâo tơ arăng lĕ, hlơi ƀing Jrai ta čut kông hă, čut kông hơm neh. Anŭn arăng tơmơ̆ mă pơnah hă. Lĕ ƀing Yuan anŭn, Ñu pơhmâo čŭt kông tŭm ñu Yuan. Anai anŭn kơ anai. Ih ƀuh yơh, mơ̆ lĕ anăk Đêga ta đaŏ Ơi Adai, ñu pơhmâo đaŏ tŭm ñu hơi. Ih ƀuh ñu pơwar ta. Jrai ta lui lĕ đaŏ anăk Đêga đaŏ Ơi Adai. Lui hĭ lĕ Đêga. Đaŏ lĕ Baptist yơh. Đaŏ lĕ Thuần Túy yơh. Đaŏ lĕ Cơ Đốc yơh. Lu lu tơlơi đaŏ yơh. Ih ƀuh đuaĭ hrah pĕ abih. Anai arăng hmâo tŭ 12 čô ding kơna mơ̆. Čô Yang Yêsu kơ mơ̆ lĕ tiăm lĕ tŭ ƀaptem mơ̆. Năm em pluh nô, e nô, anai yang weh. E nô, anŭn weh. E ƀaptem anŭn. Lĕ ƀaptem lĕ ƀơ̆ng năm e anŭn. Ƀơ̆ng pơgop. Tơlơi ƀơ̆ng pơgop anŭn. Tiăm lĕ mă mơnam mơ̆ yơr mơ̆ tơngan. Tiăm anai bruă anai, anŭn mơ̆ bruă anai. Ƀơ̆ng pơgop lĕ pơala lĕ ƀơ̆ng drah. Klĭ Yêsu. Klĭ drah Yêsu. Ñu hrăm, ñu hrăm, ñu hrăm, ñu hrăm. Anai anŭn mơ̆ anai, đaŏ Ơi Adai anai, arăng nao ƀaptem nao mơ̆, nao ƀơ̆ng pơgop nao mơ̆. Anŭn tơlơi đaŏ ta pơthâo krăn ôh. Mơ̆ hĭ yơh, hơdră Yuan plư, lĕ hĭ yơh. Nô, kơ anăk Đêga. Ta anăk Đêga lĕ lui Đêga dơ̆ng. Anai ngă, đaŏ đing anŭn dơ̆ng, anai ngă, nao đing Yuan hă. Pơmĭn kơsem nao. Anai brơi kơ ih plih, abih bang ayŏng adơi ta pơmĭn kơsem ƀu dơ̆ng. Ta lu lu lĕ, pơ ƀôn, yơh ƀôn kơ anŭn lĕ. Yơh mơ̆ ču anŭn nao kơ dih, đuaĭ. Ta đaŏ Ơi Adai đuaĭ. Đuaĭ kơ ta pơjing ayŏng adơi hrăp, ƀuh abih lĕ. Met wa khua mơduôn, krư̆, đa 10 thŭn, đa 6 thŭn, đa 5 thŭn, đa 2 thŭn, đa blan, đa 5 hrơi, 6 hrơi mơ̆ yơh. Đa wĭt mơ̆ng sang krư̆ lĕ mă pơjing. Đuaĭ yơh, đuaĭ duah hơdip, duah tơlơi hơdip, duah tơlơi tơm dơ̆ tơm đơr. Lĕ ƀing hơi, ƀing ih anŭn mơ̆ đaŏ anŭn ƀing ih ƀu thâo, tơdah arăng tĕ mă ih, ih kơ ƀuh ih thâo. Anai lĕ kơ ơi kơ đaŏ, đaŏ ơi kơ đaŏ kơ Phêrô. Anai ƀuh yơh anai. Arăng mă lŏn hơi lĕ hma hơi, anai kơ hơi či lĕ tơ. Anai lu lu yơh, yơh ƀôn anŭn lĕ. Ya Yuan mă hĭ hma kơ ih, ya Yuan mă hĭ rơmô kơ ih, ya Yuan mă hĭ dih kơ ih. Ƀuh yơh, kơ hrăp ngă kơ ƀing Đêga kơ lĕ anŭn. Hơi rơ̆k hơi dơ̆ng ih kơ, kơ anăk ƀôn sang tơ yơh. Hơi ƀuh yơh anŭn. Anai lĕ kơ mơi kơ đaŏ kơ ơi kơ, đaŏ kơ Phêrô, đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng. Yuan pĕ sa Yuan lĕ. Ta ƀôn sang ta đăm pơhmâo tui arăng ôh. Bơ thŭn ƀai rai pă Ơi Adai mơ̆ mơta, ñu mơ̆ tơlơi mơkah brơi tơlơi tơm dơ̆ tơm đơr. Mơ̆ tơlơi lơnge anŭn păng ih čang nao. Ih kơ̆ng dŏ ƀơi lŏn ala ta. Ih čang mlâo kơ anăk anai ih, mlâo kơ ƀôn sang ih. Mlâo kơ plơi pla ih. Anŭn ih čang mlâo. Anai tơlơi mơthưr mơ̆ng Thái Lan anai, čang kơ abih bang anăk ƀôn sang. Čang mơ̆ pran sa jua sa ai hrŏm hơbĭt. Wơ̆t ayŏng adơi ƀơi Kampuchia, wơ̆t ƀơi Thái Lan, wơ̆t čar Mi, čar Prăng. Ƀing čar Mi, čar Prăng tui anŭn thâo čang wĭt kơ anăk plơi pla ƀôn sang ta mơ̆ tơlơi ruă tơnap, čih tơlan ur mơkrao. Rơkâo kơ UN, Liên Hợp Quốc, quốc tế, mơkra brơi. Ih đăm lui reh kơ anăk plơi pla ƀôn sang ta ôh. Čang wĭt ba anăk plơi pla ƀôn sang ta. Lu tơlơi rơngot hning, tơlơi dŏ čang guôn, tơlơi dŏ čŏk hê ur mơkrao. Anŭn yơh anăk ƀôn sang dŏ čang. Abih thŭn anai, thŭn năp, abih thŭn năp, thŭn nao, pơ anăp dơ̆ng. Čang pô anai đuaĭ nao pơ dih, reh. Guôn pô anŭn nao pơ dih. Tianh anăk ƀôn sang tơ kơ tơgŭ ngă mă kơ anai. Lu dơ̆ng đa pơjing. Lĕ đăm blah Yuan ngă kơ Yuan. Anŭn hiăp pơjing đa. Ta ủng hộ kơ hŏ, hơdơr eo lĕ kơ hŏ. Mơ̆ tơlơi pran jua anŭn, mơ̆ tơlơi gum gôp, gum djru ba mơ̆ anăk kơ, kơ hơi pô, mơgang djru ba anăk kơ, anăk ƀôn sang ta. Anai pơjing pơhmâo anai tui dơ̆ng, pĕ arăng ngă kơ ta, ta dơ̆ng ngă lĕ bruă ta dơ̆ng. Yuan klin anai ñu ƀu dŏ sui dơ̆ng lĕ Yuan klin anai. Kơpai anai ñu ƀlŏr, ƀlŏr tuč tơnuč ñu anai. Anai ñu nao hợp tác čar anai, hợp tác čar adih. Nao ngă ƀơ̆ng čar anai, čar anŭn, ƀĕ gơ̆ dơ̆ng hnơ̆ arăng lu, ƀĕ yơh čơđong arăng yơh ta, yơh kăp arăng lĕ kơpai. Anŭn kơ hơi ƀuh. Anai hơi lĕ ƀĕ ñu nao tơnăn nao, tơnăn anai nao kơ Trung Quốc, anai Trung Quốc đòi mă Trường Sa, Hoàng Sa lĕ anai. Wơ̆t hợp tác hăng arăng dơ̆ng. Wơ̆t nao kơ arăng dơ̆ng ta. Kơ djai tơnai lah, anŭn kơ hơi ƀuh hơi mơthâo. Anai hơi lĕ pơmơi lĕ kơmơi kơ lĕ blah Yuan, mơ̆ kơ đaŏ Ơi Adai. Stang tơ kơmơi kơ mơ̆ lĕ. Phao tơ mơ̆ kơ mơ̆ lĕ. Pum tôh tơ mơ̆ kơ mơ̆ lĕ. Mơ̆ kơ mơ̆ hră pơhiăp anŭn mơ̆ gông anŭn thu hĭ gông mơ̆ kơ mơ̆. Mă hĭ hră pơhiăp mơ̆ kơ mơ̆. Lăng mă phim đơ̆ng anŭn mă krư̆ mơ̆ kơ mơ̆. Čăm mơ̆ kơ mơ̆. Ƀăng phim kơ mă thu mă phim ƀăng kơ. Kơ ƀing arăng quay phim, đóng phim. Pơ thời sự ñu mơ̆ng đưm Bác Hồ pơblah đưm hlâo tui anŭn. Tơm dih stang, tơm dih pơr, pơdjai lăng Mi, tlŏ lăng Mi kơ tơnăn anŭn. Yơh ñu ƀu khuă hĭ lĕ. Anai dŏ thŭn thuôt nao lĕ, bruă anŭn lĕ. Dih nao kơ ƀôn sang ñu ƀuh lĕ. Lĕ dưi blah Mi, dưi mă blah Prang ñu lĕ. Mă lŏn Prang, mă lŏn Mi, mă lŏn ƀôn sang anăk Đêga kơ. Tơm lĕ mơ̆ kơ kơdŏng ngă hăng ñu. Lĕ abih bang ƀôn sang ta, brơi ta gir run. Yuan tơlơi pơhiăp ñu anŭn. Đăm lĕ tơlơi plư Yuan klin anŭn. Pơmĭn kơsem bĕ, mơ̆ng anai pơ anăp dih. Mơ̆ng anai kâo čih mơdơi, yua kơ abih mơ̆ng yơh. Tơlơi hrơi kâo mơ̆ng pran jua, blung đĭ dơ̆ng.